Gwad ar granaret, gant 800 kreker. Un nozvez heugus. Audren na zihunas en ur an ali buan, c'houezen war ez rem. An noz o c'hoaz, neuze klaskas kousket en dro, me klevout ar reaz trouz kloc'h ar geriaden. Ne veze implijet ar c'hloc'h, ne met evit un danger bennak. Eus an diavez e klevas hujadennoù merc'hed o redeg an an aon, e ket se oa gwazet o c'hervel chikour. Trouzioù mantrus a zeue eus an diavez. Audren a zavas eus evele, dipit e doa. Or ober un huvrik en braoa. Ur vouez a gemeras eus din d'an evele. E barz e oa ur c'hleze gant e lizer en ka varni. Ur c'hleze brao kenan hag oa bet roet dean gant e dad. Laket kenver a kenver gant e di e oa ar c'hleze degwech pouizus o regetan. Diwal a reas ouz an arm en ur gemeranean, peguer e oa an dra nemetan leusket dean goude ma oa et kuit deus e famil. Al lizer en ka varnan a ziskweze e oa en e famil a ba oe pell, e an oa kranar. Ur famil vrudet a pinvidik e oa, met aodren e oa et kuit evit ren ur vue diesor me gwell ur evitan. Kemer a reas ar c'hleze a fiv al ene an tammik. Ez e oa da vrezeli gantan ken skan a lem a oa. O zelet ouz e gleze oa, peiruas unan deus ar re oa o taga ar gariaden, ur gels. Ar gels a zo etre aneval a den. Brassor eget un den eo hag ive kalz krevor. N'en eus fri ebet met daoudoul bihan en e blas. E zaoulagad ru a o selet outan, bihan tre hag en krezus kenan e oan. En e renou digor e oa den evit debri kik den. Met an drasouezusa e oa e gorn e krez e dal. Evit ar poen e oa nemet ur goulenn e penaodren. Penans man vant d'ober evit mont kuit deus va c'hambre. Pa oa ervet ar gels er zal e oa o klask un dra. O zelet e oa e pepler, me pas eruas e zaoulagad var a pokez den e leuskas un huchad en kreñv kenan hag e lammas gant e vochal var aodren. Met hennez a oa kuzet a drañ e vele dija. Aodren ne ouie ket petra ober, re an en oa dirag ul loen ken bras. Ar gels a oa o tostadean, pa gemeraz ar pod e gleze. A grezol, ul lio ru o ton deus ar c'hleze. Spontet e oa ar gels, men ne jom a sebezet nemet e pad un nebeud a elennou. Evit aodren e oa lio ru hag an tomder o ton deus ar c'hleze ar pez en oa ezam evit kaou fichans en nan. Tapoul ar skrog en e vele gant e zorn hag e vount a zanean var e enebour. E dager a oa var a leur, ne he slapas e gleze var e ben. Si oa evitan e lakas ar gels e vochal evit enebi ouz an tol. Goudezen e c'hallas ket diwal ouz an tol troad en e gof. Var a leur e oa. Ne jom en emet de enebour lachan ean a gechu ve fer stourm. Met e lec'h lachan ean dustu e kemeras gouzou gaoudren e zorn hag e savas an ean a lus da leur. Aodren ne ouie ket petra ober, ne helle ket mi a laani. Gwellot a reas en oa c'hoaz e gleze en e zorn. Heb zonjal e troc'has gouzoug ar gels en un tol. Kwez a reas var a leur hag e velas e enebour o kwezat e dro dirazan. Gwad a oa var e zaouarn hag e zrem. Had kemer a reas e alan. Larret en oa evit ar vez kenta en e vue. Klevet e veze c'hoaz huchadennoù tud en diavez. O zelet eus ar gels maro e oa, pa zavas en an a c'hoant lacha en envenji lacha an evalet evit ar pez a ren di ar mezeien. Aodren a gemeras e gleze hag a zigoras an nor. Dirazan e oa un arvez ken krim en oa c'hoant leva. Merc'hed e oa o redeg gant kelzet var oler e pad an amzerse e oa gwazet o c'henem gana gant ostilioù ferm. Adren oa tiez kroget an tan en o. Meur a beizan oa bet lachet o gwad a rede beteg ar ster kichen. Just dirazan e velaz ur plar treuzet gant ur gwaf. Kwez a reas var a leur hag ar gels a skoaz an evit ma varfet a vat. E kreiz an emgant e redaz aodren e gleze prez da lacha. Redeg a reas beteg ar gels en oa gwelet o lacha just a rok. Hemañ oa o c'hechui gant ar plar, neuze ne velasket ar pot o c'herut a dreondean. Santout a res a c'hleze o troc'h e houzouk, me rezive ar devitan. Gwelet a reas e gamalat peran tost da ve a treuzet gant ur gwaf. Ar peizan ne oa nemet ur rastel gantan. Aodren a zias neuze da jikor anean da stourm. Don a reas peran a ben da c'hloaz ar gels en eskoa, me hennez a roas un tol dean lec'har a var an dou ar e kwezas. Aodren a roas un tol kleze e kofe enebour hag a varvas ar an tol. Peran na drukarekas e vignon hag an daouzen a zias da chikor a real.
Klevet e veze trouz an armouz strak al argeriaden a bez, hag an ol an ezidi oa o tifenozi daoust ma oa dangerus kenan. Korfou divuez an dud a oa niverus or niverus, ez e oa be a laret. An dud a stourme vid o famil o zi men e oa ket a walc'h. Familio a bez a oa bet devet en o zi tado a stourme vid o bugale chomet kuzet, men e ouien ket e oan bet lachet dija ur vez bet kavet gant ur gels. An trao euzus be gwelet gant an dud en noz vese a jomfe en o memor e pad o bu a bez. Goustadig e tremenaz an noz. Evit aotren ne ze blantas be a ur gwanluvre. Gwad oa vareziliat, varezaouer na varezrem. Neus e larer oa varnan, met evitan e oa ket kalz a dra. Beteg ar poentse ne zonjaz en itra, red e oa chom beo. Met en ur frappadik e had krogaz da brederia. Anko nachet un dra bouezusa, e vignan es lena. Fulor e oa aotren outan e hunan e vi bea dizonjet anei. Mon e reaz varzu ti plar e galon. Gant izud e veve lena, met evitan e oa dija skeulennou ur plar varo tremen hag o had tremen en esperet. A ben ar fin e c'heruas dirag un ti braz gret gant kwat, met an dra souezusa e oa an daouestach, peogwir ne c'hellen e met un nebeut tud kaout un ti ken braz. An deiz a rok e viche bet gwelet evel un ti brao ar geriaden, met pa vel a zanian e oa distrujet an norioù a tan oa ennan. Ar pod a zigoras ar pez a jomeus an nor a rok mon e bars. Zal genta evel a skorf divu daou zervichour, un trouz a glevas en ur zal a hus. Gant ar skaliero e pignaz varzu ar pez noa klevet, an a oa kemer mur mi a blas en e ben, e galon a dalme buan ar buan, e ruet a reas dirag ur gambr gant an nordigor, e barz e oa daougelz tro-dro da lena, o zelet ouz i diou har. Var an uni gleiz e oa ur merk hag e oa tampet am stum ul loar. O velet ze e lak as unan deus a lonet ar plar var e skoa. Lena a grogaz neuzet a roulenn chikour en ur linva. O vont kuit e oan pa e ruez aodren gant e gleze prez da zifen ar plar en arvar. Un tol kleze a roaz var en e bour kenta met al lomor de harnes ne c'hloazaz ket anezon. Dre chans ne c'helleket ar gelset taga in o daou assemblez drema oan e un trepas bien. Prest eo ar pod nem zifen a heneb un tol kleze met un tol troad eo hag a lakaz anezon da gwer er skaliero. Entran oa var al leur gant e armet pellor rebel diotan. Disken a reas an daou an eval an egichen, hag unan a zavas e gleze evit lac'h ar pot. Evitan e boechu pa glevas un trouz en diavez. O klevout ze e valaouaz an daou an eval neon. Goudet tu as peptra da vea du evit aotran. Pen kent ar veach. Pa zigoras e zaoulagad e oa deiz, ne glevetos trouz e bet o tondez ar geriaden. Sevel a reas, hag en tol e teuas deon en dro tout ar pez en em gavet en dechent. Redeg a reas da hambreier evit gwelet lena, men e gavaz ne meli mam hag izad o leva. Glask a reas chikoraneo en ur ziskwez e oa rabat kol fichans evit o mer. Mon a reas ermez a dirazan e oa un arvest heugus. Aodren na gwezas var e zaoulin. Ur gwir rifern e oa. Antiez a oa distrujet, kalz a gorfou divue var a leur, hag a reveo a re toulou vid a revaro. Gwad a rulie var an douar a sterio ru a oa bremañ e pepler. Tudzo doa bet ar chans da vervel en un tol, me rewal a vale, kollet ur vrer ganto pe gloazet e lerioal. Tudzo a marvet goude bea bet troc'het gloazet devet gant ar gelset. Aodren a reaz ar pez war red en ober, lakad an dud en douar a klas klena. Buan walach en oa bet a respon. Daou zen emet kien oa bet skrapet, lena a gildut ar chasseer. Den ebet er geriaden a bez na ouie perag oa bet eus an dagaden. Ne velen ket alies ar gelset, ne met a vechou a gouspen ze ne met strolado bihan o vant kuit eus ar c'hoat. Evit ma safen kuit e veze roet un tammig marador ez deo hag echu. Met ar vechman e oan muioc'h, no doa goulennet nitra, laeren nitra, ne met daouzen. Aodren a oa kollet, kemen ar roulennou a oa treuzi esperet, me respon ebet deo. Deuet e oa er geriaden vihan evit kaout ur vue simplor a tranquil. Gouzout a re oa echu evitan ar vue evel ma oa rok. Ande war lec'h e krogas al lidou evit ar revaro hag ar eskrapet. Estreget aodren na tud lena e oa an ol dud arze. Etilena e oan o komz gant aodren. Karo da ran anei ne c'hellanket leuskal anei e hunan. Rezangerus eo evidout, martez eo mar o dija. Ar vamm a grogas da linva o klevet ze. Men marteze ne ket, fichans meus, ne chench e ket ali, emañ o vant kuit. Mez o regoz i ve mont ganit, me rei er indit ar pez po em. Trugare, fichans on eus ennout.
Neuze hausa se zachat gant chigurantad evit ur veach a bat fe pell. Bouet, dour, ur warek, ur gorden, mein vid ur tan, ur palen hag eglez evel just. Prest e oa da vant kuit, met a rok e lavaras kenavo d'an ol. Aoudren oa bet o chasser la vechou gant e famil pa oa bihan, met a baoe ma oa deud ave a kalvez, o zevel tiz, pell eus kastelit dud, ne oa kebek kin. Bremman e oa red dean had kavo des astolio evit len a rodou lausket gant e breiz. Koulskoul er vechman, ne oa ket mieux lon met ur plach. E pa devechou e redas e c'hoajou evit a tapou d'ar skraperien. Ne c'hell e kousket ne met un nebeud ur vechou a rog ban a dare gant e hent. Memez gantze ne golas jamais fichans da had kavout lena en dro, a deve a sambles ganti en e vu e a bez. De han noz, pa ne vele ket mieux a rodou da heulia, e c'hen em laket a bleustri gant e gleze. A boe an da gaden, ne oa ket deud ave a rukin, hag evit aoudren ne oa ur c'hevrin. A c'hoad dangerus. An amzer oa dous d'ar poent se eus ar bloaz. Memez da zernoz e c'hellen chom da bourmen en natur. An ergel rive oa a feson ur ster, den e bet e kichen, trou sioul an evalet. Aoudren a lakas e zorn var skwa lena. Ar plach a droazi fen var zio aoudren en ur vos c'hoarzin. En em zantou da ren en o bleut o da oa sambles. Gortozet en oa pell evit kaout ur bourmenadet ganti a blamor dizut. Met bremman ma oan o daou et ti sonjas tout ze. Pegen brao oa, marteze re vrao vitan. Evit ti ne oa demet ur halvez paour. Meur avech en oa ber c'hoant lavaret ar verionne dei var e orin. Amant da veva ganti e kastel ar granaret. Koulskoude oa bet leusket ar vuesi a goste gantan. Zellet ar reas outi a dare. Sklerigen unan deus a loarioù a gweze varni evit lakat var vel i drem peur vat. Fichet i doa e bleo e pad pell evit bihan moutik. I bleo ez iskene bet e giskoa, laket i doa liou ru var e bleo du. Zellet a reas ouzit daoulagad liou kistin. Aoudren a vriatas lena en ur bokedei. Ar plar kenta oa evitan. Met gouz de dare ne c'helle ket karo din an al estrigeti. C'hoant en oa da jom ganti e vuez a bez, bet e garfin. Aoudren a zi hunas o santou d'un dra dom ouz echar hag evelas e oa e gleze e reze. O zelou deus an arm e oa pa glevas un trous. Kemer reas a c'hleze en e zaouarn en ur zellet tro drodean. Ur ven en em lakas da fival a diustu e lammas e lont varnan. Aoudren oa prest hag ar c'hloazas anean e c'hof. A loen en oa pevar fao den braz en e c'hinou. Zurwalach ne dagen emet duz an noz peger en oa bleo du. Ez a oulagad melen a zele varzu aoudren. Klevet en oa tud o komz divar ben a londetze anvet e oan pan gernet. O c'hortoz e oa be a taget en dro gant a loen hag e keitse ne fivasket. Goude ur penadig e zelaz ar pan gern eus e gof, ma oa gwad o ton ermez, a goude be a bet diskouet e zend a aoudren e koezas var a leur. Gwad a rulie eus ar c'horf divue. Aoudren a bokas de gleze, gouzout a ren e oa beo c'hoaz ne met rugar edean. Ur gejadenn a bouez. En devechou goude an emgant e klaskas aoudren petra c'helle ober gant a c'hleze. Zur e oa outan. Ur c'hleze strobinellus e oa. A gellet a re implizou d'anean evit dieu bilena. Ne jome ne met kavout penans ez en dro e c'haloudou. Met kaer en oa klask ne gavas nitra. A boe pem zekte e oait kuit aoudren deus e di a zur wallar dean ne oa ket pell ar gelset. Ar pod a glevas trouz en emgant un tammig pelloc'h a pa zeruez el lec'h ma teu e an ujadennoù dioutan e velas korf c'hwerkelz var al leur. E krez ar frankizen e war plach koz a wallar, var dro oad e vamm. Moget a zave eus it dorn hag ur vaz oa ganti. Gwisket e oa gant diliadoù koz a freret. Laket e oa e zar var e c'hein hag o krigit a vont gant i hent e oa pa zivizas aoudren komzouti. Penans peu gret ze. Ne ket a afer, leus ka hanon tranquil. Met piou ur ban machon. Martezien e gompren ar ket a hanon. A ba oe devechou emon varlec'h a lonet ze hag e kavan ur plach hag ar lachaneo ez? Ez an me chikour, non nemet ur pok eskalve hag a zo heulias skraperien lena ar plach a garan. Mar plij deuit ganin, mod al e varvo. Ar plach koz a ze blante sourcillus. Petra e da hano? Aoudren kranar. Gwelet a reas a walach ar pot, souezadenn ar plach pa lavaraz e hano. Chom a reas un tammig sebezet ar o kenderc'hel gant e c'hoz. Don a rin ganit, me gelout a rin mankuit pa mo c'hoant. Ma o peus c'hoant.
Audren ne reas goulen e bedous penouti re lawen o kaout un tammik chikour. Neuze oa savet ur skip al neve. Audren ne ouie nitra di var e fen, me vid ar poen en oa chikour e vi savet e lena. Audren a gendalchas neuhe gant e hent. E pad an devez e chomas da zelet outi. O c'hortoz un dra dreist ordinal e war pot, me ne velas nitra. A rog mont da gousket e kemeras e gleze vel bem nous. Pa velas ur c'hleze ken brao e chomas I ginou digor var narver frappadik. Petra zo geneur, a c'houlen a zaotren. Gelet a ran deskilit penons implijout ar ben vekze. Me penons e wezor implijout ur c'hleze. Lakom em eus beajet kalz. Adaleg an noz e krogas ar hentelio. Erpen kenta e oare dean ober an tamm sport. Evitin e oa ket aodren kren walach evit nem gana. Neuze de an noz, pa oa deud ar poen da gousket, e kroget a zevel poezioù. Da jomendour hepten a e alan. Da skei ouz ur ven bete gwelet gwad e pen viziet. Da vont var branken o huel a bouez nerz e ziovrer. Da velet ne oa chanch amon ebet en e gorf, met e gwirionne e ouie aodren e c'hele bremañ ober trao oa dibosup dian en a-raok. Heb be ar riskuiz. Un nozvez e roas ar va oueskoz un urs dian. Krogen da gleze. O klevet ar frazenze e oe aodren eurus kenan. Met ober e vant da guzet e levene. Mon a reas da gemer e gleze burzudus. Da genta e oa desket dean penans kemer ar c'hleze. Gant e zaouarn evit retolio kravor, pe gant e zorn klei evit gelet finval muior. Aodren a gemer e kentor e gleze gant un dorn hag gant un dorn all e kemer ur gontel vihan evit nem zifen diouz an tolio. Evit ar poen ne ouien emede ober e skemo kleze ez, laboradare evit kenurzi ar gontel hag ar c'hleze. Stabilor e oa ive penem gane a hen eber plach. E pad ar pleustri klask e aodren tost de gleze ouz gouk ar plarkoz, evit ober pa vel va glask che lachanei, met a tau pa gred e gouni d'ar stourm, e kole e gleze pe e veze laket a gwer gant baz gravet e ne bourez. Ne oa ar mebet ganti ne met ur vaz brao kenan. E pen ar vaz e oa drem ur plach, aodren ne ouie ket pioa. Trodre d'ar vaz e c'hele gwelet un aneval korvigelet e vel ur gordon. Gravet e oa bet ar vaz se gant un den ampartre e ve beak en resis. Met pa c'houlene ouz ar plarkoz petra oa an arwezioù se, ne felle ket ei respond. Aodren ne ue ket kalz a dra divar ifen a diez vefe dean gouzout muior. Be mintin ne save ar c'houblad abred, a blamour d'an heol a vezo para var o gouleio. Pa save ar pod e oa e hunan e c'hamp. Ar plach na zeu en dro ne met ur vech kavet ar boued ganti. Ober ar rentan evit debri keg a plan, a ne oa ket refal o blas. Aodren a oa laouen o kaout chikour evit ar boued pegur ne ouiket petra oa fal pe mat da zerebi. Ur vech e ar pred e ken dalc'hen gant o beas. Lakad a ren o dafar war o c'hein, kroget e oan da redek war zu ar rodou leusket gant ar gelset. Aodren a oa souezet pa velin an bennak ken oajet o vont ken burn e pad an devez a bez. Man ar e warok evel pa viche bez skan kenan tost o nijal. E kreiz an devez e chomen a zao evit debri ar pez oa bet kavet er c'hoad diouz ar mintin. Gode ur redadek e teuez burn a-walach da veat du tro deo. Chom a rejon da zao evit ober tan hag evit sevel ur gwele a feson. E kichin sklerijen an tan e c'hellen komz debri pleustri ar stourm gant ar c'hleze. Lac'hadeg e c'hoat. An natur tro deo a tinvalor a spontus sor a baout tridevez. An eol en oa poan o kas sklerijen beteg a leur. Ar gwe oa kalzbras sor huelor gant stumoun en oa jamez gwelet. Var leur ne oa nemet delioù maro a plant en ebet ne c'helle kreski eus un douar evelse. Diesor e oa kavout bouet o tont eus an natur. A vechou e c'hellen chasi al un an eval benag, met varnan e oa tost tom kigbet. Didrouz hag en krezus e oa c'hoat. Aodren na chilaou e peptra tro dean evit klevet un danger bennak. An endro ne oa ket henvel ouz ar pez a oa e pen kenta e veach. O tostad e oan douz douarou ar gelset. Aodren a oa et kuit eus ar geriaden a oa e peder zunvez. Kemen a amzer a c'hellbe a kalz, met en ur c'hoat evit diesor mont war rok. Neus ket a hent hag ez eo be a kolt. Ober reas glav e pad an devez a bez, hag ar c'houblat en oa poan o vale er fank. Gleb teil e oan da kollet o doa hent ar gelset. Filan a barde e oa hag an heol a zet a guzat a dren ar gwe. Aodren a vale goustadig evit chom war revez. Lakad a reas ur bir war e warek hag ez zel a strodre dean. An daou ne oan ket pel an el deus e gile, pa glevaz aodren un trouz, baled en oa war ur gordon. Justu evel a zo roet o ton hermez eus an douar, pa ket e oan.
Prisonia de oan un trimetrat benag a hus da leur a gwasket evel an evalet. Ur c'hloc'h a oa o zoni a baouem a oam de paket hag an trouz a c'hele be a klevet eus a bell. Ar pokez pot ne zeu ket a ben da gemer e gleze evit trocha ar gorden. E warek a oa kwed a mem estra evit baz ar plarkoz. Homañ ar c'hoz mole ne jom feket an traoù pat pell evel se. Aodren a ouie eve fe 10 deo mont kuipt heb chikour. En em c'houlenn a re pio a c'hele chasiel en ul lerkem kollet hag evel just, daoustagin ave fe an denze prez da jikour aneo pa ave fe ne ruet. Trouz a zeu eus a bell tud o vlejal hag o c'hoarzhin. Chanson eus, ki gavo da zrebi evit koan. Oh ya, vid ur vech evo leun ma c'hof ar augment da gousket. Aodren a oa dizammet pegur eve fe en chikour da ben nebeut. Pa eruez an dud e kichen ar pej e oen souezet mik o velet d'an daouzen paket. Ur strollad a bem den e oa, pempotre a dregon vloa bennak. Gwis ket e oan gandiliado louz, medive gandiliado e vel re ar gelset. Ar pem dense a oa leun a fank hag o baro a roedeo un neus an kenius. Dema deur tudou a grogas Aodren da lavaret. O pourmen e oam pas am kwezde no pech. Un den a zeaz varok hag a drochas a roed gant e guntel. An daou brizonia da gwezaz war a leur en ur goumolenat boultren. Aodren a zavas en ur heja e ziliat evit kaskuet ar boultren deus e ziliat. Trugare eve be a chikouret ar hanom. O trugareka daneo e oa, pa velas e oan kelchiet gant ar forbanet. A rezeo do armou havel ouz re ar gelset, bourchili a klezeo kromet. No peus ket chans, tudou. Kwezedor war a laeron nemeto a zo e c'hantse ouz ar vro. Ne ket possible, ul ler kollet eo amañ. A rabat kredi an draze, nepel ez eus ur ger vraz poblet gant ar gelset, hag ez eo tag an henchou evit laerez aneo. Me ni non ket kelset. Ya, met trao brav zo ganer. Roid ar pez ar o c'hoant deom, an evo gret nitrader. Ar c'helc'h tro deo a ze var strissad tamm, paket fall e oan. Ar plarkoz a chuchemuchas da Aodren. Prestout, Aodren a velaz anei o fieval e muzello. Ul ler a gemer a skrog e hunan deus e diovrer. A rabat ober an dra displijus, kozout. Ar plarkoz a reas c'ho gouren d'ar potre hag a gwezas war a leur. Fivel a reas ibrer hag ur voltan a zeaz da zevi aneo. Antan a lachas an den a vleje gant ar boan. An oldud a jomas sebezet ur frappadi gamzer, be gant Aodren e oa esperet c'hoaz. War a leur e kemer a se gleze deud ave ar ru, just a rog ma e fe klasket lach aneo. Gant e gleze tistroaz un tol, bremañ e oa deud ave a brezedour barreg a walach e kenver laeron. Adrean deon e oa ar vaouez koz o renem gana gant i baz hag o ton a ben da c'hounit buantre. Aodren a roaz un tol kleze e kofe en e bour hag a varvas. Ben ar fin e jomaz nemet ul ler beo me hemañ oa o redek buan kuit deon da vervel. Aodren a gemeraz e guntel hag e zeaz var eeun da stiki o skoaz al laer. Pa ereuz e kichen an den e oa stenet war a leur o klem gant ar boan. Gwad a ruliet trodro deon hag e ziliad a oa ru. Aodren a droaz e ben war zu ar plarkoz. Gouzout a ra pler mar keriaden ar gelset, gelet a ra chikour a hanom. An diskuliaden. Ed e oan da loja eti laeron evit an noz. Al laer chomet beo a staget gant kerdin. Gret o doa tan en oalet hag a jet e oan trodro d'an dol. Goude be a evet a debret e krogas ar penad koz. Aodren a oa strafuliet a bao en emgant. Neuze c'houlennas ouz ar vaouez koz. Petre an tan a zeus da zorn. Hudoriez eo? Aodren rele o dit gouzout ez eus an udoriez a bo e pell, met bremañ neus ket kalz a sorserien kin. Gwechal ez eus begret ur fazi braz gant an tadou koz, aneuhe o bet dilezet ar skianze. Bremañ ne gelen ket ar sorserien da bugale a akuzet a reon o galoudou. Ne c'hellan ket kredi, reziez eo sonjel e gwir. Ablamor d'an draze ne meus ket lavaret dit e moa galoudou burzudus, an e moa rak da emzalc'h. Aodren a oa o sonjel a skeudenn lena o pourmen gantan a zeuz en dro deon. Choazet meus deski, savetei a rin ma c'hoantiek ganit. Goulskoude Aodren ne c'hellan ket kellen dit. Gouzout a ran pa c'hell un lambenag ober huduriez hag evidout ne ket pochup. Aodren a oa dipitet a war, men e golek e fichans. Bremañ e ouie ne oa dangerbet de keit am a jomfe an hudurez gantan. E pad peurez d'an noz e huvreas eus a bep sur traoù. Ar plarkoz o treus fermi anean e kelz, an oldud deud da hudurien. Ar mintin e oa. Ur vez dijunet da karget o zeier gant boued eti a laeron, ez a font kuit bet e kervraz ar gelset. Grachen.
A l'air, a oui e penans e rue tost, heb be a gwelet, men e oa jammes edenni. En ur vont war zu ker e klaskas aodren komz gant a l'air. An den na felle ket ean lavar o tra. Me ben ar fin e teskas e oa anvet mael. Deud e oan er c'hoat, a blamour ma veze klasket war o lec'h evit be a barnet. Mael n'en oa netra da lavar edouspen, nemet c'hoant en oa den em venji. Aodren na zonj e c'hoaz er plar koz. An hudoriz a oa an dra neve evitan. E gwirionne pas kemese e peguir pa oa bihan, n'en oa nemet ur c'hoant evit an amzer da zon, bea evel a rozet distorioù e levraouek e famil. Len a reil ur koz gant treset en ou brao treset gant livrouin a feson, goloioù gant skritur a lauret. A leurioù a gant te mojennou me pepini a war i devez pe mojen un dias ez gwir. Bremman ne oa ket o hureal an udoriez a oa gwir. Evel just e oa fuloret, peguir n'en oa ket an donezon evit gelet deski. Padal e oa redinval tout an tra burzudus hag an udoriez evitan. Ne oie ket penan se zain dro. Marteze oa dangerus kenan, peguir e hele laha an out e l'er laha da enebour, pe c'hoaz da lakaat a zon fol e pat blavechou. Selou da re ouz ar vaouez koz, me nitra nez e blante be adreus. Beo e oa, an il oa ket kol e disperet c'hoaz. Krecht e oa pe reus ar strolad e tal ker, kalz brassor e ket keriaden odren e oa. Mogirioù a gelc'hien ei, me tiez a oa be savet e pepler, a memez entual d'ar voger. Ben ar fin ne oan ket tiez, me kentor lochenou gret gant traoù kavet en tammig e pepler. E kresker e oa be gret savadurioù brawar. A l'air a lavaras e oa pegur e oa be paket ganto un den mestr war ar zevel savadurioù. Strejou e vale ur marea da gelset a kalzaneo a oa soudardet. Bernioù prezonidi a e rue eus pepler hag estreget tud e oa. Eus ar ger e teu kalzadrouz evel eus ul lec'h ma ve bu e ennan. Ar strolad a jomas gourvet war un dorgen evit gwelet ar ger a zi war lein. Evel se evel jont pegemen a zizur sa oa er mod da renk ar griaden. E kreiz ur blasen evit en em gavout tout da semblez er festo. Trodrodei e oa savadurioù poezus, ur seurt palez a savadurioù vid ar zoudardet. Ar banlevioù a gendalc'het da lakad ar ger da vrasat, aodren en em roulene piou a c'helfe bea e pen ur ger ken bras. A l'air ne ouie ket piou oa e pen ar bobse, adiouz ar pez no a desket ne oa nemet un nebeudre hag ar c'hele komz diaou en e balez. En nor se te moget eus diabarz an douar. Eno e veze savet an armou hag an traoù a zerviche deo da vrezelle. An dud be paket a laboureo bue a bez er mengleuchou hag er rovelioù. Ar gelset ze a zeid a vrezeli a liez. Neuze oa ret produi a hed an devez. C'hoant o doa da gaout markennou brassor a gwelloc'h. Aodren ne ouie ket an draze, men e oa ket kalz a dud veo o c'houzout penans e oa kerioù ar gelset. Aodren a glas ket lena er mor a dud. C'hoant en oa da velet di bleo du pe i drem ken brao, men e zeu a sket a ben. Origina oa nei o labourat betek mervel en ur vengleus. C'hoant en oa da lavar o dei be a kalonek e vefe savetei da ben nebeut, me zin e bet an ei. Ar zorserez a lakadi dorn war skoaz aodren. A ben nebeut e var assemblez. Noz e oa hag ar poen i vet a gousket. Enkrez e oa en no de ver paket. Neuze e kavaz aodren de l'er kuz da walach e c'hoat. An diougan. Diouz ar mintin e savaz aodren a bret, skoachet e oa war an dorgen, o zelet e oa war zu ar blasen pa velaz e oan o sevel leuren hag a drin oa ur bern kefioù a keunet. Dezonj o doa c'hoant da beur tan evit lid ar fest hengounel bennak. Met ur frappadig goude ne five ket aodren kin. E galon da dalme buanna. Ur strolat kelzet a oa trodro d'ur baniel bras war a leuren, varnan oa trestet de loar havel ouz ini lena. Ar pod a glas ket gouzout petra c'helfe diskwez estreget merk lena. Marteze oa symbolo mestr o roue pe evit ur fest bennak. Bremman e oa fiv er gerbeiz, o tihun e oa. A ben nebeut e c'helfe gout petra oa ken poezus evit ma efe ezom stalia kemen a drao. Aodren en oa c'hoant da vont e touez ar gelset evit gouzout muioc'h, met un den a vizet oa. Neuze e zeas da gelaoue ar vaouez koz. Pa reus er c'hom e hejaz korf ar vaouez evit dihun enei, met dindan beramzer e oa en em gavet ur gontel e kichen e rouzouk, prez da lara anean. A rabat dihun e hanon, ne vezant jamez kousket avat. Ne rin ket diouve jar memes fazi. Ez om eus da gomz genit eus un dra a bouez. Neuze tispleg a aodren dei, petra no a gwelet e ker, fas ar vaouez a chinch a stum. Bremman e se blante be a kosor.
ur pouez oa kwezet war e diouskoa. Seri a reas I daoulagat o radvelet di henvorenno oa. Goude ur penadi get I goras I daoulagat. Ur zel aneval a oa ganti hini ur vaouez menet. En ur zistag a mael e ur zias dian kuit a lec'h a klas kaout ur vuet gwelloc'h o kaout doujans d'al lezenno. Aoudren a zonje vicher c'hoaz ezan manean, met ar vaouez a respondez dian oa deut bremañ ar veaj da ver un afer prevez. Aoudren a zonje vicher c'hoaz ezan manean, met ar vaouez a respondez dian e oa deut bremañ ar veaj da ver un afer prevez. A l'air ne jomas ket pelloc'h gant ar sorserez. Gwelet en oa red raout roch, met ne zisonjas ket toui en em vinji ar vech bennak. Goude troaz ar vaouez kouz war zu Aoudren. A rog mont pelloc'h eo redit gouzout perag emañ mammant. Te, me, a Lena. Me ne gomprenan ket. Leus ka c'hallan da gomz a goude e c'heli sevel goulennoù zin. Kemer a reaz ur voez kreñvar. Pa peus choazet mont war l'er da hini gouan, ne ouiez ket e oaz erruet e bar ze nistor hag a ze kalz pelloc'h eget ur skrapadek. Un istor koz eo etre ur pobl hag ar gelset. An dud do sankounac'het tamm, met evit ar gelset e oa an arvar pennan, hag e pad ar c'hanvejoù ez eus bet klasket ganto un diskoulm. Orin an old rebulioù zor gant oen kouz, savet ur poent ma oa c'hoaz kalz a sorserez. Mez o vant da gantet ur istor ur pobl, pa vimen danger braz, an ol o vant da get, ar gelset gant ar c'hoant distruja ar hanom. Roet gant ur plach glant I c'halon un esper, bezit eurus tud tizus setu ur zalver. Ar plach ganet gant ar granaret vo lenvet. Ul loar var iz road klei o heuliñ anei, an an o Lena roet dei heb I ali, gwelet en dazon evel a lacher kelset. Roet gant ur plach glant I c'halon un esper, bezit eurus tud tizus setu ur zalver. Ur vrodaget eus a bep tu paket, gwasket, zoudardet en ebour e kichen harzo ar vro, ar plach kalonek betek fin an difeno, ken ma vo beo ar peur vo gwarezet. Roet gant ur plach glant I galon, un esper, bezit eurus tud tizus setu ur zalver. Setu, eche eo. Kanet venei evel ur ganaouen, met e gwirionne e kredan evel kalz a gelset, eo un diougan savet gant ur sorser bennak eus an amzer dremenet. En ur evredigez en eus ur plas penna. Jammez ne peus gwelet de loar war droad Lena? Eo, unan I deus. Iskiz eo evidout evel just, met a Lena an avezez zo henvel o zini ar ganaouen. Neo ket rezigwez eo bet taget a griaden en gouzout a ren. Dam zonj eo bet gwelet merk Lena gant un den, hag eo da velet ar gelset goude. Hervezo eo red laranei evit gelet gounit a henep diom ar brezelioù da zon. Al leuren emañ eus talia zo evit Lena. Laret evo dir an ol evit diskwez eo in ar e greñva. Met Lena ne ket brezelourus, ne war ket implij darmo. Aoudren a oa kollet gant komzour ar vaouez. Marteze eo faous an diougan, den e war pennan zetuur da vea Lena en amzer o ton, evit ar poent eo red savetei na e buan. Me zo un den simple, o linva e oan ur lavaret pez a zonje. Nemeus nemet c'hoant da god ur vrek, un ti evit beva tranquil a marteze ur bobugale. Perak vefe cheñchet bue an dud da blamor d'ur ganaouen I jinet gant un den maro a boe kant vejo. Lena ne ket ur zalver, a me nemeus ket nerz a walar evit savetei nei. Aoudren a gwezaz war a leur en ur zifranka. Re eo evidon, ne c'hellon ket mont pelloc'h. A rabat kolfichans. Evel just e peus desket kalz a draoudi d'an beramzer. Men ne cheñch ket da bal kenta, savetei Lena da garante. Ezan da jiko a hanout, ne mod ket da hunan, a ben neubet e vo echu. Penans e rim evit dihubi anei. Ez eo. Deom e ker, goulennom gant ur c'hell speller mantoulbar a klasket evo kel Lena. Goude ne jom evet redek buan. Kollet peus da spert, laret evim dustu, redek ur plan heb danger, a rabat chom den eb zonjal, kreñv kenan om. Redemont dustu hag I jinit vor plan da houde. Gortoz un tammik, ne ket war e goz a rank sonjal ar o grober, sanset? Ya, men non ket vel a real, ben ar fin non ket zur c'hellin difen ar honoù da tao. Gortoz vo an nous. Aoudren a gouskas evit lakaat amzer da dremen betek an nous, en ne hunvreoù en em vele o tiubi Lena hag o tremen e vuet tranquil ganti, dizalc'h eus an diougan. Goude en em velas dare o tiubi Lena, met d'ar vechman pa e ruel lok ne oa nemet ur c'horf divuet. Aoudren en oa kemeret re amzer. Kemer reaz anei en e zaouarn gwadet. Dre fod e oa maro, pegur en oa grenitra. O linva oa blamor de vuet hag a oa echu evitan.
Grachen. Ur skoarniad da chikoraz anean da zon endro d'ar vu e zuir. Odren an eur eo. Ar po da zavas. Daero a ruli c'hoaz var e zioujot. An oabl a noa kemere de leo du a bo ur frappadik. A deude oa ar c'hoad da ve a sioul. Kemer an diliad se a lavar ar sorceres en ur slepel ur vantel gret gant krochen an evalet. Penons peus bet an drahe. Ar plarkoz a ziskouezaz dean ur ven ma oa staget a badawet daougels. Kuzet e oan e touez ar stroladou o klas surente e ker, steudadou a oa epe bantre a, gant o guskamantou, den ebet na zelazouto. En ur erru de kichen an ur braz e zelas ar vaouez a drean dei. Redemant buan, pa vo an nol entuel d'ar voger e vo serret an norioù a paket e vim. E kresker emañ toulbar da vazonj. Diustu goude be a erru de ker e zias a c'houblat varzu kresker. A ruioù a oa bremañ kalz dior a diesor e oa deo tenna o alan. O pourmen eo an fank a kontrol diouz pez a oa e kresker, antiez oa be savet buan. Hanvet oa lerze a c'helc'h diavez. Grachen a oa dispartiet de pevarzam gant balioù braz evit gallet en bziblasi. Seul vior mais en varzu kresker, seul vraouar a digemerusor et eo an endro de ver. Erruet e kresker e chom a zaoutren sebezet o zelet ouz ar zavadurio ken brau, savet gant mein o ton eus a bell. Ar ruioù a sklerigenet a nevalenket war an douar me var bavezioù prop. Ez eo aive gwelet d'an niver kresket a zoudardet o c'hevesad. O klas gant toulbar eoan, met evit ar poent eoan kolt. Bras kenan eo ar ger peadra da lakad an du nevez erruet den em gol enni. Tremen a rejon dirag a leuren savet evit lena. Ar vaouez a lakazit dorn var eskoa. Savet eil evo, narit kebel. Un tamm e gamzer e chomas c'hoaz an daou o klask o hent. Ar vaouez a zeuas da ver fuloret. Pasiantet emeus, met rez o re, heul ar anon. Entuel d'ar blasen e tremenet daouzoudar da gar vaouez a zias var o zu. A-raok be a dirazo e chomas a zao. Gortoz un tammik. Tremen a reazit dorn dirag dre maodren, ne gombrene ket petredo ar an obar. Goude reaz ar memestra gati. Aodren a gilas ken souezet ma oa. Fas ar plarkoz ne oa kemui hini ur vaouez me hini ur gels. Teo, evel just ur sord e vichenj drem meo. Goude e zias da gomz gant ar zoudardet. Digarez ar hanon me mezo klas gant toulbar. Leusk ar hanon tranquil klas kar bar. Bon, ne moa ket c'hant o borze, me ne meus ket kalzamzer. Kemer a reaz i baz evit ober gardean. Ar zoudard a gwehaz war a leur. An inial a skoaz neuhe kof ar vaouez hag a golas i halon. Te zo klas ken em gana, si o let evit en toulbar, kontanout o klas kanean e oaz. Un tammig warler a dren dor o lochen e ha zezas aodren war ar bank. Perak peus gret ze, bremag ne relim kemui savet eilena. Bez eurus, kavet an eus an toulbar. Aodren ne gombreneke komzo ar vaouez. Penons e c'hele be a kontan. Drei fo de oan en toulbar, ne fele ket ean be a paket heb gelet ober nitra. Kroget e oa da vale ober e kelc'hioù, en nan ez ave muur mu a fulor a hene be gamalades beach. E pad an amzer se e chom e sioul ar wrach, I fen troet varzi an oabl leun a steret. Ne lavar an itra ne met pa dremene an diwaler e bio deo. Neuze se blante mousroarzin. Aodren a gen dalchet ober troioù. Chom a zao, ne ket an eur c'hoaz, a alias ar plarkoz war an tont plen a sioul. An eur pes ur petra mod o c'hortos. Ne ket eus an amzer dit da c'houzout. Peus ne met gortos hemfival na gros modet. Ar pod a zezas en hichen. Traolach en oa chom heb goud ar pez a oa e pen e gamalades, me evit ar poent ne ouie ket petra respondei. Ar vaouez a zele ouz ar steret a goude ar penadig e krogas da fival. An eur eo, bez prest. Be a prest evit petra, na peus lavar en itra din, a bont ma oa echu e gomzou, ma tapas ar sorcerez krog ar barinier. O russad e oan pa deus a sunan an eo ez a war. Ar vaouez koz a ziaz erme seus al lochen. Bon, da dro eo, a rabat kolamzer. Aodren a ziaz neuhe var iler. Bremañ eo a redeo kaout lena buan. Aodren en oa aon rag an diwalerien, met ar vaouez a respontez dean e ouie peur e tremene pe bini an eo. O vale eo an gant an noz tro dro deo. Ne oa sklerigenet an trepasio ne met gant goulaouenou stag ouz ar mogerioù. El lec'hioù taval e chomen, kuit da veer gwelet. Aodren a oa varevez. Klask a reklevet un trouz benag ave fe gret gant un den o vale. Tremen a ren dirag meur a zen toulbachet, met hini ebet ne zeblante be al lena. Be oa tud, kelset met ive gwennou en oa gwelet jammez. Avechou e oa ur prizoniad en ur stad truezus, hag aodren a zave en an c'hoant da jikournean. Me red oa chom realist.
Diez ve fait déjà gant Lena, a di bosub gant un den gloazet ouz pen. Eruet gant ur c'hoazen e tivijon mon en tudeo. Epan ma oan o vont varok e klejon un den o c'hervel aneo. Mar plij, a rabet leuskal a ranon amman, ne meus ket c'hoant da vervel vel se, chikoret a ranon. Non eus nitra a henep dit, me nom ket amman evit chikor an oldu den toulbar. Man e chikoret ket a ranon e rin trouz evit ma teufer zoudardet paket e var ganto. Porkez genaouek, c'hoant em eus da lara hanout. Zur e oan ve feseur d'historioù, hag en dalchas ar vaouez war an tont gouzanvus. Goudez eus e kichen an nor hag e tigoraz anei, ez e oa digor o lochen eus an diavez. Dieu bout bremañ a ma peus ront chom dieup e ve fe madit chikour en ur zieub a real, a rabat dit kol amzer. Goude e troaz war zu ar pot. Rede don mon dieu on tu, implid evo an trouz ganto evit kavout lena heb be a direnket. Bremañ ur red deom redek. Kreg e a rejon neuze davon ar pel a pochubl eus an emzavadek. Adrin e kroget e veat trouzus. Muer mu a brezonili a oa o klas terout kuit. Deo oa esor an enklask peger oa dihunet an ol brezonili o fennou etre ar barinier o klas gouzout petra oa o tremen. Neuze relen gouzout agen oa lena peget. O vont varo ke oant pa eruez adoltrum ur zoudart. Euruzamant evito et alchas aodren ar plarkoz ar voger. Ar zoudart a dremenaz e biou deo heb gwelet aneo a blamour d'an davalijen. Ouf, chans on eus bet. Gallet a reom mont varok. Fichans meus e vo echu dizale. Goude ar penadik ez e rujon diragol lochen ispicial. Dirazi oa daou zoudart var zao hag an nor din oa emet un toul bihan evit gallet re bouet. Damzonj e malen amman. Evit ma fe kemen azurente o red e fe a bouez an ini zo e bars. A lena zo a bouez vito. Red eo bremañ don la ben eus ar zoudardet evit mon e bars. Ez kenan a respontas. Strewet a relouze. Bez eus ur revel vras gant ar brezonili, a huchas ar pot. O klevout ze e redaz an daou zoudart evit mont a chikour. Tremen a rejon en o chichen heb gwelet den ebet. Neuze reljon mont war zu an nor. Gervel a rejon dan ini a oa adre an nor, men no doe respon ebet. Neuze la kaz ar vao esi dorn war ar houblet hag a zeuaz da ve ar ru. Goude ur penadig e oa digoret an nor. Odren a gemer a zor roulaouen evit kaout an tammig slirijen. Pa eruez e barz a lochen e kwezaz war al leur e renou digor war narver. Ar plar dirazan oa chanchet kalz e kaver an ini oa en e vemor. Evel just e rele c'hoaz an avrizou danei. E bleo du hag o doa kemen a bouez evit ti. I drem ken peurvad hag ar sentiment da zederedig e sa zeu diouti. Ur plar kwantre e oa a rog be a be barret. Aodren e fiveket o lenva o klas kompren petra oa be gret dei. Kollet i doa an nerz da ve a dihunet. Var veur a loden eus ichor fe relen gwelot gloazaden nou be gret zur walart dre jahinerez. Gouad a ruli eus a bebler, a ne zeblanteket i doa debret bouet a boe pel. Ar vaoueskoz a vont a zaodren evit ma krogfe a dare da fival. A rabat e oa kol amzer. Lena ne c'helle ket bale. Unan a gemer a zaneid ren daouarn hag e gilet ren treit. Redeo bremañ hat kemer on armou hag ur zeier. Or erud en toulbar e oa bet diskouet eo peler e oa hazarn. Tram a oan o vont kuit ne oan direnket gant zoudar bet. An ol oet kuit da stourm a hennep ar brezonili. Memes pez erujon e hazarn ne oa den ebet destregeto. E barz an dizurz mantrus e kavjon o zeier memestra. Kleze aodren, baz ar vaouez, medive o diliat hag ur guiskaman evit lena. En ur jikour aneid en em wiska e lavaraz ar vaouez koz var don ar souez. Nes poa ket lavaredin e oa lena o c'hortoz ur bugel. Aodren e oa tos da gwea ar c'hoen ken souezet ma oa, don ar reaz esperet en drodean. Ne ouien ket e o tro neveganti, pa da lemañ oa semblez a bo un tamm mad a amzer. Ne oezan ket a bo e peur e o dougerez. Ne c'hellan ket be a resis, me kreda betre tri a pemmis. Ne gont c'hellan ket perag ni deus ket lavaredin. Marteze ne ket va bugel, me hini piou neuze. A rabadigin a force petra. Marteze ne ket be kalanneg a walac'h, pe oa dalc'het da speret gant un dra bouezus, pe ne ve fe ket be gwelet mat gant tud tro droder. Mez an jidin e oa blamour dizut, pegur e mar c'hoaz o veva ganto. A nik e gwal blijet gant an da rampret. Red vo deomp komz de ze goude. Evit ar poen eo red chanch a raktrez a moa ejinet. Ne c'hello ket a bar a verj deus tu. Ni deus ket nerz a walac'h hag ar bugel a c'hellfe mervel. Un dra zo sur, ar babigman a gar a vue. O rerut em eus gwelet an evalet a vefe mat evit mont kuit buan, a rabat kol amzer. Chom kuzet. Ur vech kemeret an aldro e hazarn e lak a zarvao e stand ennan evit ma vefe paket ar zoudardet gant un drabennak da ober.
Goude e jont bete gant an evalet hag ez jont kuit ganto. Adren deo e oa an olzoudardet o renem gana gant ar brezonidi pe o klask herzel an tan. Ur lor braz a oa o seni evit ma wife an ol an ezidi e oan en arvar, met ive evit kelaoue ar zoudardet al da zon da chikour. An orio oa diwalet gant an ebet zoudardet kels. Peireuz ar strolla dirazo evit tremen ezias ar gelset dirag an nor en ur ziskouez o armo. Ar zorserez a slapas ur voulen dan war ar zoudardet hag a lakas evit tan en nor. Neve fenken an koun arret ar rog pell zur e oan. Ur vech e ruet pell a walach eus ker e loskas ar strolla do lonet da vont kuit. Reez vefe be heulia aneo gant roudou o faoioù. Eler mont war zu keriaden aodren e zejont war zu an tu kontrol e vebe a tranquil. Rede oa bale noz adei e vebe ar pell a possible eus ar zoudardet. Eus a bell e relen gwello d'an tan o tevi a hazarn a klevet e veze leun a zoudardet o vont ermez eus ker a ben kavout aneo. Evit ar poen e oa noz a diez vefe gwelet triden e krez ur c'hoat. Memestra e oant va revez o daou. Trodro deo e oa resioù lantrao hag an enkres a vrase. A walc'h e oa an trouz gret gant an avel pe un delien bennak evit lakan eneo da jom a zao e pad ur frapad amzer. Goude e rad krogen gant o hent. Pa ne oe kemi gwelet sklerigin an tan eus a bell e pa oezas ar vaouez koz da vale. Ezon mi doa alani re skuiz e oa evit mont pellor. Aodren da velas ne oa ket ken didrerus am a krede. A ben ar fin e oa ar vaouez voutin goan da vechou. Aodren ar c'houlena zouti. Petra vo gret bremañ men e c'hellom ket distrei. Na rez ket bil. Red eo just gortoz ma efe siolor an trao a goude e rad kavit a griaden. Met evit poen eo red mont pellor a goude e vo chikouret lena. Tost e chu eo. Neuze valeijon ne pad ur zilunvez. Teuler a ren evez souz lena, red eo a maganei daoust man e oa ket dihun etroaz. Diez e oa ive bale ganti a blamor d'ar babik a oa re vrez kroaz. Ne velen ket mu ar ger a bo e pell hag an tan da zeblante be a lachet. Pell e oan. Bremañ e oa reiz an natur, ad kavet o doar c'hoad glas, un doar leuna blant a bremañ oa maien da chasse a la dare. Da la redeo ur seurt barados. Evel just e oa diez sor man varok met had kavet o doar o ners gant bouet gret gant kiglonet, frouez, groioù a dour ar sterioù. Berhelen kousket mioc'h hag a vechou diskuiza ar pez ne oa ket erruet a bao e pell. De hanouz memes e had krogas ar rentelioù klezi an e oan ket bet e chuet. Ar o kousket ez e odren da gomz da lena. Ne responte ket, me ne re forz. Lavro da redei ez a fe gwellor e vefe had kavet buan o c'heriaden a gizut. Ar pod a varfe viti zur e oa, karou da renei. Un dei e chomaz a zao ar strollad e kichen ul lam dour. A bo e pell ne oan ket bet en dour. Red e oa kas skuit an ol c'hoezio flerus paket ganto a hed ar veoch. Kontan e oa odren o veat tranquil en dour dizorsi o ti sonjal petre oan o c'hobar. Goude ez eas da glas frouez evit debri. Neuze pelas un tammik. Goude ur penadi gamzer e chomaz a zao ar pot. Deus an man, kavet emeus un drad denustre, echu eo vidam bale. Ar plarkoz a redas betegel l'er mateu e moez aodren dioutan, goude ur c'hlin e ruas dirag ur frankiz en vihan, a pellor e c'helle gwelet ur vougeo e reier. Ar pod e oa ober zinou evit don e bars. Heuli a reaz anean hag ezias e bars ar vougeo. Plas oa e bars gant toulou bihan evit ober zalioù. Dre chans ne oa ket de lon e veva e bars. Aodren a zeblante be a eurus. Setu an ti evit ur frappad amzer. Evel just eo ret chenj traozo met chans meus bet da gaout a lerze. Goude be a bet o kerc'had lena a zavet ur gweledei e krogas ar chanteur. Ober a rechont pourvechou kennet evit an tan. Rede oa ive stanka muioc'h ar mon e bars diouz an avel. Neuze savas ur seurt dor koat, gret o doa ive gweleioù evit an ol a da stumet ur bern frouez evit ma efe esordeo mag a lena. Evit an dour ne oa ket diz a blamor da lam dour e kichen. Kuzet mat e oan gant an natur a den e c'helle gwelet ar frankizen eus a bell. Be oan ive war an uelder, setu skuizus e oa krapad betek ar voukeo. Deo e oa esor gwelo da re o ton eus a bell. Diouz an noz e c'hellen bea e surentez a tom oa deo gant an tan. Goude an tammig amzer e oa be savet ur seurt moger difen war arc'hla, me kuzet gant plant a brankou. Savet oa bet ive ur seurt pinierez evit pignad a diz ken buanor. Aodren da zed a chasseal hag epad an amzerse e klask ar zorserez pare a lena gant plant hag hiudoriez. Mon ar e gwell ar gwell a ganti. Un dei e oa aodren o c'hober tro ar pejou stalet gantan evit pa kalonet. Nen oa ket pa ket kalz aneo ar mintin se. Un tammig dipit e oa pa had kemeras hent ar vougeo.
Pas la varas d'ar vaouskous neve fait ket debret kik an deise. Ar zorserez a respontes dian ne oa ket kalz a dra. Un dra vad oa erut. Mon areas da valedanei evit gouzout petra oa ken mat. Be oa kishen Lena a pa velas drem Lena e chom a sebezet. Digor oa daoulagat. Odren perag ne lavares ket demat dei. Ar pod a redas betek Lena hag e kemer a zenei e tre ziovrer. O lin va oa. Lena a ba oe pel e c'hortozen ar mar eze. Goude ez eas da gerc'hat bouet a dour eviti. C'hoant e doa bale, met aodren a harzaz outi den ober hag e roaz bouet dei. Kalz a roulennou noa d'ober, met evit ar poen e oa red dei parea. E pat de vechou e chomaz en erichen evit chikoranei heb mont buan gant an d'ober poan dei. Met gwell ar gwella ez e bremman. Ne gouske kemu kemen hag a drugaret ar vaoueskos, ne veze kemu a droc'hou var e c'horf. Gellet a ren komz a dare eus a beptra, memes ma veze diwalet chom heb komz eus an traoù a helfe facha an eil pe gile. Aodren en oa ket c'hoant da vont kuidre bel eus ar vougeo. An en oa eviti an en oa ket c'hoant kol an ei a dare. E pad an amzer tremelet ganti e tispleg az dei e veach evit savetei an ei. Penons en oa redet e c'hoajou taget gant a lonet, penons e oa en em gavet gant ar vaoueskos. An istor gant a leiron hag evel just, penons en oa desket e oa hi ur zorserez. Andraze en oa ket neve evit Lena pegur oa be paret gati en istrobinello. Goude ez eruas da istor ar ger an toulbach hag i saveterez gant an tan hag a revelzi. Pas eruas d'ar babik e chomaz a zao da gomz, trouz ebet tro dro deo. Lena a grogas neuzet a gomz. Kompren a ran eo diz gouzo levelse mon o c'hortoz ur babik, me c'hoant e moa da lavaret dit a bo e pel. Me perak? Perak peus kuzet an an din? Neo ket me an tad? Eo, te eo an tad, me ne meus ket lavaret dit da blamor d'am zut. No deus ket fich sans en ur c'houblet. Neuze meus kuzet istor ar babik, o c'hortoz e chenj fe va zut ali. C'hoant meus bet da lavaret dit meur a vech, me non ket eo da ben. Ne ket kalz a dra. Diez eo evidout, kompren a ran, met a bo e peur o dougerez, mon aramat ganit hag an ar babik? Gret meus un lanter eus an amber dougen hag ar vaouez deus lavaret din ez ar mat gant ar babik. Aodren en oa c'hant da zevel ur famil a bo e pel, me bremman ma oa o c'hortoz ur babik e oa an tamm e kollet. Revu an eze an traoù. Red e oa da genta lakad ar babik a Lena e surentez en o bro. Goude oa tro Lena da gonta e histor. Kregi a reas ganti goude iskrapaden geriaden. Redet o doa hag unan eus ar gelset da zougenei ver e skoa. Andraze a badast ur zizunvez. Goude oa bet un tamm emgant e trezo. Lot o doa c'hant chomazao ne bet devechou evit diskuiza, met urzio o doa. Red oa deo kasenei ar buan a posu bet e garger an vet grachn. E pad an emgant oa bet gloazet loden eo a goude eze a skuit ar eskuiz. A real no laket an amzer d'ober var o zro. Neuze oa bet had kemeret hent ar ger kels. Lahet an eus ar gelset chomet en a dreon neuze. Var a zeblanja, redek o deus gret e pat devechou a devechou. Ne gemeren ket amzer evit kousket pe debri, met boued a roen din me. Da vazon je oa bet roet urzio evit ma erufen en ur her en ur stad vat. Ben ar film on merued a laket an bet en toulbach. An devez war lec'h e reuas ur c'helz gant eus stilioù. Deud eo a vi lakad ar hanon da gomz. Kroget e oa ar jahinerez hag e deus padet ur zunvez pe ziou. Ne c'hellon ket gozo dresis an amzer a dremene goustadik. Ne c'hellon ket kredi o deus gret ze, lara neo arin. Poan o deus gret din, kemer a ren kontili evit trocha va c'hoc'hen pe lakad a ren va fen en dour, betek ma efe lavaret un draganin. Me a responte oan deus ar geriadenn vihan ne labouren nemet evit chikour va zut. Met in a gomze eus un diougan, un arrozez, un lazerez kelset. Me a grede oan fol. Ne ouen ket deus petra e komzen. An evezo da ran un istor, gwireo folin. Nout ket ul haerez, niz o vant en dro d'or c'heriadenn hag echu evo an istor ze. Ben ar fin eo bet gwezde ganto e oan o c'hortoz ur bugel. Hag evit man e varfeket, eo bet redin lavaret deo e oan a Lena eus an diougan. Daous man e oa ket gwir va c'homzo. Kontan e oan, gounezet o doa a goude eus gwezet e vefen devet a ben neubet. Arabad lava echu eo, savet e dout bet, e surentez e maoudamañ ganeom, echu an istor ze evidout. Lena ne lavaren itra. Ne c'helle ket bia pochub. Ma viche bet ze ar verione e diche klevet koz gant izut. Ni doa ket zonj ebet eus ar vaouese.
evit ar poent ne grede ket anei. Ma eo gwir ar pez peus lavaret, diskwez da har. Evel se e wezin hag un out unan deus va famil. Skleren a zis kwezas neuze i merk. Gwir e oa, loar a oa var i c'hoc'hen. Neuze et lefe bea eus famil lena. Audren a gomprenas e oa an tammig a goste. Neuze loskaz an diou blach et rezo a tranquil. Mont a reas d'ober an dro, kol de oa lena. Red e oa deiz sevel dar an predou gant imam goude kemen a amzer. Red e oa deiz prederia var diazezou i bue. Neuze evit teri a lure e krogas da gomz. Kompren a ran ar pez peus grit. Evit va merc'h e miche gret ar memestra. Gwireo, kontandon eve fe komprenet ze ganit, me kun em eus memestra d'ar pez meus gret. Ur plar gentilout a c'hoant miche bet do velet ar hanout o vrasat. C'houit en meus un dra bouez. Red e oa din en ober. Neo ket a faot, gelet a reom chench an traoù. Krogom d'ober an oudegez, tamm a tamm. Evel se, ken dalchaz et rezo e pad ur vechou, de vechou. Audren a jome a goste, kompren a re oa bouez. Dan nos, ezeaz da jilaus kleren o konta istor, pigur oa bet deskedei gant izud en em gana hag ober strobinelerez. An em ganou gret evit defen buet tranquil lena. Bevet i doa kalz a drao a normal e oa e ouie kemen a drao var bep tra. Ur vue an e oa kebelez i doa bevet. An amzer a redas hag ar babik a greskas. Stak tre e oan douz kleren. Gallet a ren komz eus a bep tra gati evel pa vije bet ataou famil. Ez e oa kaout liambo evel se. Bevet o doa i ve assemble se pat kalz amzer tost kenan. Un dei en oa Audren kelaouet anei divar ben e orin. Penons e teu eus ur rastel e oa ganet en ur famil penvidik kenan, a penons en oa bet c'hoant da chench buet en ur vont kuit en ur geriad en vin. Lena ne an vez kenei mam memestra. E rus e oa skleren lavaret i doar virun e kuze de pat re a amzer. Eviti e oechu amzer a reus, mont a reas d'ober an dro en ur gana. E rud a reas e kichen ur blanten gant frouez. Ar plar koz a zeaz var e fenou daoulin e kichen ar blanten e vilakad ar frouez en e faner. O zelet e oa ouz ar c'hoad er pelder, pegen brao an natur. Kavet i doa l'er sioulik trouz a lonet e mekin tro drodeo. An eo la lake skinou da vont e ar brankou evit goulaoue an arvest ken braoze. Ni doa kebet ur mare ken diskuizus a bo e pel. Kreger reas da zongel en izut, pa oa bugel, imam Robert Varizro. Kan ar e brao kenan vilakaneid a gousket a chomet e oa ar c'hanaouenou en yenvor. Chomet reas a zao gant yenvor ennou pa glevas un trouz ispicial. Sellet a reas er pelder a ben gwelet deus a bler e teu. Un nevad an evalet o vont kuit ur nijal, an avel, an heol a kelset. Komprenet i doa perag o doa an evalet. Leuskel a reas ar baner da gweav ar aleur hag e krogas da redek. Mont a reas ar buan a posub beteg ar c'hamp. A rabat oa kol amzer. E rud a reas skuiz maro dirag Lena a Audren. Red oa dei ar lani. Audren a droaz e ben var e zu. Petra zo, perag out ken skuiz, redet peus revurn? Redemont, buan, ar gelset zo ton. Komprenet o deus dre beler e oam et. Ne ket pochu, pa ket om. Penans vo gret. Lena ne c'halken nem ziblasi vo mont kuit. Ne velan nemet ur respond ar guden. Mon a rin da veto vit gounid amzer. Ne c'hallan ket leuskel ar hanou davon. Ez om ez eus da vedicinerez evit an dougerez. Don a rin en dro, nari ket bilou. Diez e vo pa karanon a me vo amman pa zeu ur babig ar mes. A rog mont kuit e kemerez Lena en e diouvrer da zi nec'ha anei. Goude tis kwezaz penans ober gant ar plant pareer. Lakad a reas i zar var e c'hain hag eziaz kuit n'ur vale gant e bas squat. Audren a zela sous ar vaouez o vont kuit. Fichans en oa en ni. Don a rafen dro. Mont a reas goude da velet Lena. O linva oa houmman. Briat a reas anei. An devichou a ziaz varok kelo ebet deus mam Lena. Neze ket mat Lena. A bo ur penadig e oa tom dei a kren a rei. A an o doa peger oa tost ar babig don er mes. Audren a za stumaz plant evit Lena. Ne oa kelet rebel diouti. Din dan beramzer e redas beteg ar mougeo. Lena i doa ezom chikour. Pa e reus e velas Lena o c'halani evit disongel ar band gof. Lavaret a rez dian. Poan meus, o ton ma. Kol de oa Audren. Ne ouie ket petra ober.
Skleren ne oa ket deud en dro. Kemer rez dorn Lena en ur alia deiz sioulaat, ben ar fin ne oa ket an ur c'hoaz. An o doa bet, me pase loa an trao. Lena hat krogas neuzet a gousket gant un tammig an memestra. Ar vui, ar mar. Aodren na zez ermez evit sonjel. Ne oie ket pe an zeuf egret gantan en devechou o ton pa zeuf ar babig ermez. Klevet a reaz un trouz o tostad. Zelout a reaz piz ouz ar voden. Dirazan ez iruez skleren. Aodren na jomaz spontet souezet. Met ur c'hobor petra emo damman. Pardonit a hanon, non ket eo da ben. Petra peus rand a lavarout, petra peus grit. E pa devechou em eus klasket sachan eo pel deus amman, mais non ket eo da ben. Komprenet o deus e oant va hunan a ne oan ket an hini e oan o klask. Un ebet devechou an eus dirazon. Na reskebil ket a gousket, gwelet evo gant Lena pas i huno. An devez warlech e tigoras i daou lagat, a dirazi oa imam. Lena ne komprenet ket. Skleren a gomze gant Aodren. Tost eo da zon ermez, suron. Ar gelse o deus gwelet ur va oueskouz, me pas ur po diaouank. Gelet a ran don a ben. Aodren a zelas ouz e gwantig Lena. Mon ramat, traoù meus da lavarou dit. Petra zo, di hun edon, gelet a reskomz. Da vamm zo deud endro, ar gelset zo ton. Choazet meus, mon a ran war o zud a c'houni da wallach amzer, evit ma c'hede mont kuit. Ar abel euskel a ran va hunan, chom ganin. Kemer e a zanei en e ziourer. Lena, karout a ran a hanout, don a rin endro. Gortoz a ri a hanan, evel just epad va buez a bez. O lenva oa Lena, Aodren a ziaskuit o leusker e gleze gant skleren. Evitant e krogan trao Sirius, pedans gounid amzer evit Lena. Aodren a redas ar buan aposud var zu ar narmek kels. Skleren a reas var dro Lena epad an nozet a bez. Var apez i doa gwelet e oa sur ve fer babig o ton ermez a ben nebeut, a ben eus zunvez pe nebeut tor. A ba eu kalz amzer ni doa ket gelet koulsket sioul, ata o kuzet a blamor d'ar gelset. Ijinet i doa meur a zoare evit ma teufe an arme var an tumat, da la redeo pel eus ar voukeo. Ben ar fin, unan an eo en oa gwelet anei. Gouzout a ren ne oa nemet ur plar kous, at kroget e oan gant o hent, zelet a reas var zu Lena. C'hoant i lichebet da ve a gwelet anei o vrasa da jom en richen. Gouzout a rez kleren oa bet c'houitet un dra bouez eus gati. Evit ar poen e tiskoeze Lena i drem pegen sioul e oa, da oulagad i mamm i doa. Ar mintin e oa vid Aodren. Ed e oa kuit a bo un devezanter a tost ed e oa kalz d'an arme. Chom a re pel a wallach out to me mestra evit chom kuzet. A rabat oa der an bar an trouz, un an bihan zo ken. Modal ve fe paket buan. Krapal a reas en ur ven gant tra wallach a zelio evit chom kuzet. Din danan e tremenez ur strolat zoudardet, tre gant kelz war droad a pem douget gant lonet. A bel ne veleket anio ol. Goude ur penadik e ziaz war o lec'h. Skleren ez igoras i daou lagat. Ben ar fin i doa kousket mat. Zelet e reas war zion oabl a gwelet e reas an heol uel. Kousket doa re. Lena oa dihunet dija, me red oa deiz chom gourvet. Ar va euskoz a ziaz da gerrat bouet eviti hag evit yechet ar babig da c'henel. Kemer reas an tammig frouez hag e far da zouben e sort da zebri. Evichik ur Lena e lakas dei kalz a zour. Goude e reus ar zouben dei. Aboan kroget gant Lena eva, ma tiz lonkas. Nec'hel e debri ni tra. Imam a elias dei kousket betek ma zafe gwelloc'h. Nec'hel e oa skleren. Lena ne zebrin ni tra. Falkenan e oa dija an doare o beva eviti a gant ar gudenn ze ouzpen e kroget a vez dangerus. Lena oa gwan hag ir c'hoc'hen a zeuet a vez gwen. Tevaloc'h oa an oabl, mat kenan evitan. Goude be a gortozet e pad an devez a bez e c'helle bremañ ober a pez en oa ijinet. Mon e reas varok ar buan aposubl evit bia dirag ar strolad en e bourien. E fin an devez e chom ar gelset a zao evit an nos. Kregi a rejon de bortan a bouet, Aodren a azezas hag a grogas de bortan ive. Goude ur penadig e teus da ben hag e slapas ur vaz gant tan en ur stroezen hag a grogas da zevi. An tan a greskas, Aodren a c'hoarze. Red oa dan redek. E pad an noz e dihunas, Lena e doa ezom chikour. Imam a glaskas gout petra oa ganti. Poan eo da Lena. Neuze e alias ar vaoueskoz dei kemer i alan evit sioulaat. Goude e redas da gemer an trao prientet ganti.
Ne oa kezur ve fait bremment vid ar babik, me red e oa be a prest. E pat fin an nozvez e chomas e kichen I mer. Arabat kaoudan, mon a reo mat. Poan meus, re a brand meus, ne mo ken erz a war. An devez a oa kroget a vo ur penad amzer, a mon a re odren ar buan a posubl kuit da ve a paket. C'hwit e oa e drogam pe gur oa be gwelet gant ur helz tram a oa o lakat tan e c'hoat. Adrendean e kleve trouz ar zoudardet fuleuret war e lec'h. Poan go feno a blamord ar redadek, dour a ruli war ezrem gant an aon hag ar skuizder. Trei a reaz eben, tostre oa an trouzioù. Evel just e oa e sort a gelset mont buan gant o lonet. Kemer a reaz e gountel en ez ar gein, war un dro ez e rueus pe war zoudard a drendean. Audren na baouezaz da redek, a pa e rueus unan aneo en e gichen e slapas e gountel e pen al loen hag a semplas war al leur. A real fuloret a dostaz outan. Audren ne noa ket bet amzer da brenitra pa gwezaz a blamord un tol war e ben. Pas I hunas e oa kalzet rodrodean. Ben ar fin e oan kalz muioc'h eget ar pez a grede. Audren a ziaz war zao en dro. En drodean e oan o c'hoarzin. Paket e oa bet. Lo deus ar gelset a gilas dirazan evit leuskeler an en d'ar penou bras. Unan aneo a bras a kreantre. Var e gorf a bez e c'helle gwelout kleizenno bet tapet e meur a emgant. Eziliad hag e harnez a zizkoze piou ar mestr gant arouezioù chadennoù un tamege peplec'h a tammoù e nebourien staget outo. War e lec'h e ruaz un den an avezet gant Audren. Hildut, petra mod o rober amañ. Audren selta teo neuze, savet erlena. Ne greden ket vefes bet kalanneg a walc'h evit dont beteg amañ. Ne komprenan ket, prison ya dout. Pebez farser, a respontas en ur c'hoarzin. Drev a fodeo moud amañ ireo. Men ie neus gwerzet lena d'ar gelset. Met perat peus gredze, kollet peus da speret. Gout a rez Audren eo a rabat mont pel er c'hoad vi chaseal? Ya, vel just. Rez an jeruz eo, men ne velan ket a liam. A liam eo on et pel er c'hoad a dizolet meus eo a muioc'h a lonet neuze meus ken dalc'het avon. Met un deiz on bet paket gant ur strolat kelset o tremen reaze. An evezout da ren an diougan a gout a ouien eo a bouez vito. Neuze meus lavar deo ar pez emañ gwelet un deiz, ur seurt loar war iz road klei hag I c'hanno lena. Leusket oan bet avon kuit a nepel goude oa taget ar geriaden hag ed oan ganto da gaout va gopr. Ne c'hellan ket kredi ar hanout, treit o rout da lacha arin. Echu gant eom komz, poen e dud lavaret e plec'h ma lena. Jammes. Audren na gemeras goaf a c'helz maro en e gichen hag a slapas anean var hildut. Ar goaf a dreuzas penil dud a bez. Goad a rulias eus an toul hag ar c'horf a gwezas war al leur. An ol zoudardet a gemeras ur c'hlezioù hag o armo all evit redek da vetan. Chom sioul a lavar a skleren dei, toston da velet anean. Boun 300 tammig. Lena a linve hag a yude I foan. Skleren hag en dalc'het a jikornei. Gwelet ar an eben, a rabat chomazao, un tammig c'hoaz. Skuiz e oan diou blach. Abaoe rebel amzer e oan dihunet o c'hortoz ar babik, skuiz kenan e oa Lena koleg antihol ners. Bez kalonek, un anter anean zo ermez. War an dro et eus leun a oad ermez, un dra fall oa en em gavet, kollet e oa skleren o velet kemen a oad. Nan, ne ket posupl. Audren ne golas ket e amzer a tagar eaz ur zoudard a rog ma kemerfe arm. Rei a reaz un tol pendean e vez surpren ar c'helz, war an dro e kemeraz e gleze kromen e c'houriz hag e trochas pen ar c'helz. Ar c'hleze a bouez e muioc'h eget ar pez en oa e plije da rog, met gant ar gourdonerez gret gant skleren e c'hellen em gant gant kalz armo. Trei a reaz evit bia adal ur zoudard all hag a zeue eus adreñv hag un tol ar oaz diou studian. Maro e oa. Kemer a reaz e skouet a rog ma kwezfe divu. Prest e oa da em gant a real, met an niver a enebourien a greskas buan. Neuze e lakaz ar skouet war egein hag ar c'hleze en e c'houriz. Lammad a reaz en ur ven a mont betek ar brankou huela hep poan. Ar gelset a glaskas pignat er ven men e oan ket kustum e d'oberze. Audren a implijas an amzer gounet o lammad war ur venal a goude pellor war al leur. Bremañ eo ar strolat zoudardet a bez dirazan. Ar gelset da redas betek ar pot evit lachanean. Audren na c'hortozas an I kenta a pairuas e lammaz warnan. Lakad a reze skouet war skoaz ar c'helz evit kweza a drendean. Ne jommen emet da beur lacha anean gant un tol kleze. Ur zoudard all a eruas warnan hag a glaskas gloaz a Audren met ar skouet a c'harzas an tol.
Arhels a glaska sad kregi, me gwelet a reas e oa ur c'hlezet tremenet re gof. Audren a guzaz a drañ ar skoued evit gortoz a real. Dar poense e klevas un huchaden o tont eus an a drañ, ar zo dardet a baouezaz da dag ar pot. Arhels braz a vuntaz eno evit e rud en emgant. Leus ket an din me. Hanter vrasoc'h e oa eget audren. An ene bourzi oa kalz krevoc'h eget ar gelsedal. Gred en oa meur a emgant en amzer dremenet. Audren a skrijas o veler ar rorse. Ar pod a redaz da vetan e glezi a us de ben. Lamad a rez audren a ben tag a pen e nebour, met ar c'hels a slapas ar pokez den, evel pa vichebek en skan a plu. Audren a walchas ar gwad a zeu ermez deus e rinou, hag e had krogas da dag ar neuzulse. A chab a reas duz an tol roet gant ar gels, bianor oait. Rei a reas an tol skoued d'ar c'hels hag e fouraz ar c'hlezen e skoa. Ar c'hels a gendalchas e ko poan. Gant e glez e braz kromet e tag az audren, met di henche oa an tol gant ar skoued. Poan en oa audren bremañ de vrech me mestra. Di hencha a reas an tol all a treiv ar lan hinan evit gloaza e nebour en e c'har. Gant an troad all e roaz an tol a gadreun a gilas. Ne velas ket an tol o ton hag ar c'hels a gloazaz an ean ar gostezen. Poan en oa hag e kol a skalz a oad. Ar pot kaloneg a rebarbez hag a lammaz war a c'hoste a rog troch a brech e nebour. Evit ur vech en oa ar c'hels poan. Fulor e oa roms. Neuze e tagaz ar pokez den heb gortos, met e dol ne zeus ket a ben. Di henchet oa bet gant audren. Ar gwad a gendalchet a zirulia eus evrer trochet. Evit e chu e buan ar stourm e roaz un tol pen da audren hag a gwezaz war a leur, bad a oed e pad ar frepadi gamzer. Klask a reas ad sevel, an eus vil harzaz anean hag a drochaz e ben en un tol. Tost ermez e war babik, tost e chu, kendalch. Lena e doa kollet kalz a oad, met dihun e oa c'hoaz. Skleren a zachas ar babik eus kof Lena. Echu eo, ur plach eo. Met pa droaz i fen war zu Lena e velas i daoulagad o seri. Nan, ne ket pochup, dihun Lena, echu e. Klevet e veze leñv ar babik a hini ar plach koz, chom a reas heb fival, kol de oa. Ur fin da bep tra. Distrei a reas eus izonjou o klevet ar babik, pas zelaz er c'hoad e velas tan er pelder. Arabad oa deiz chom er voukeo. Diez e oa deiz met kemer reas lez Lena evit ar veach. Kuzet a reas buan ar c'horf met arabad oa kolamzer. Eket am a jomfe beo evit ar real e jomfe esper evit an dazon. Gret edo ar buan a posubl evit mont kuit din an beramzer. Kustum oa do borze. Goude krogaz ar veach, diez e oa deiz gant ar babik met don a reas a ben da gaout lez dian. James ne had velaz audren hag o velet ar strollad braz ez o dardet o vant varok e komprenas en oa gret ar pez ar hele betek ar fin. Pas eus er mez deus ar c'hoad daonet, ne reas nemet tremen e keriaden ni mer, nemet amzer da velet ar famil e doa gret war tro Lena. Kavel i doa ler gwelloc'h, lakad ar babik e surentez e erandren. Tremen a reas e kastel ar granaret evit kelaoueneo eus maro o bugel. Gwelet a reas oz ristidigez en o daoulagat, a mon reas kuit a rok na efe gret goulennoù outi. Goude ez eaz da re ar babik d'ur famil be choazet ganti, goude be a spied aneo e pa d'ur pen adamzer hir a war. Gouzol a re peur ez en kuit eus o zid eus ar mintin. Neuze e leuskaz ar babik dir godor, just a rok ma zafen ermez. An den a zigorz an nor evit mont da labouret, hag e velaz ur surt gwele bihan dir razan. Danvechou war an hag ur c'hleze braoken an e gichen. Troad klei ar plachik a zeu ermez eus ar gwele, ul loar a va varnan. Imam goz i doa leusket ur paper skrivet varnan i hano, Lena. Echu evit ar poent.